Hey, Kolombai taute busno, tini ang hai norong ni Dipok Entertainment YouTube channel taute buksong, tini hai norong thani, belakeno Tripura wo tabuk tongfla lejak, Tripura ni KOK Khai rok nong thani tup nani phaika, kubangma borok ano comments rok khaisaka, kubangma SMS khaika, kubangma borok ano phone kai busaka, kubangma jagate ano sahoka sini Tripura ni tabuk DM khoroksa, TARIT KANTI CHAKMA pho bo jagane ang sotik saimeya haipanu bini bagoi video kaisa sramdeni sawo haikai bo sini bukung bara hisaboi tong 19 tribe khop jago kai sini bukung bara bai je kaisa Bubagra bai emun khai kaisa hamya ব্যবহার খাইকা আমি কি আমাদের নিজের কাজে যদি আজকে লাগে এমার্জেন্সি আছে গোমতী ডিস্ট্রিক্টে আমি ডিএম এর সঙ্গে কথা বলতে চাই উনি আমার সঙ্গে কথা বলবো না সর্বপ্রথম পাস লাইটো 12 টাকা দাও এখানে abo sarak Tripura gnangoi jakha kubangma borok reaction rika Jotto borok no nukha reaction relaimani কিন্তু চিফ মিনিস্টার ni bukhak ang nugyakho ba BJP ni sarkaro tongnai Jonjati ni bisingti ang nugyakho taukte buksong abono tuino norono tini sanai norok puilan sim paithak jro video no pai naidi amkai norok request khaimani bagoi ma saka jeta sung bukung barani সমস্যা o je kono busungui busakai sung salena nango saimana nango abono taukte buksong tamkai belaikheno wana masingsa obo hai ungya tongnan namani কিন্তু o borok o je IS pori phaioi amsukai khomota phunungna ni jaga o bo phunuk phaika bini wrong line bo bini khomota no use kaikika bo jaga bini khomota khaina nang abo bo wangsai knari nai bo jedigi hamya wrong thangnani lamao bo khomota no use khaika a jaga bini chaya bo tabuk bini samung kai tamo DM ni samung no saimanna Bangladesh ni kubangma borok phaioi Aadhaar card ration card even voter ID card Jotto no jaga rok jomin rok Sami nai tongkha tosil rono check khainani bini area tui gumuti ha kongo tamungui tongkha abo bini daitto bini khomota power bo phunugui man je Aadhaar card ration card election voter ID card ro sambayoi bo je khomota khai tongmani abo hairono botti khlai Bangladeshi phirot rohari man abo je kaisa niyomo tongo কিন্তু ও নিয়ম ন বো পাস খাইয়াবই ও নিয়ম বো ফান ফুনি গাবই কিন্তু উল্টা দিকে থাঙ্গই বুবাগ্রা বে খাইমানি আবো বেলাই খাইনো চালিয়া বিনি বাগই কাইসা আরনো বিনি মূর্খটানি সামং নুকজাগই ফাইকা তরিত কান্তি চাকমানি সাইমিয়া চেরাই কুনি বাগইনদে বো পরি পাসঙ্গই কুসুগো কামা বাই ওয়াচুকলিয়া না বো জায়গা ইউজ খাইনা নাং বো হাইনো বিনি পাওয়ার ন বো জায়গা ইউজ খাইনা নাং আবরো কিসা সিনা নাংমানি তে বুমা বো হাংনাই ro বো কিসা ফ্রুংনা নাংমানি লিগ্যাল ইলিগ্যাল জিনিস ন বো বুঝলিয়া sabot Tripura tabuk illegal babe samung khai tong o illegal no si romna ni bini khomota phungna ni na khai bo power phunugoi jotono jelo udai mano tabuk je kaisa sarkar kendra sarkar ko tal niyam tumani Bangladesh no rom hai ke no rom jelo dana niya direct BSF no tunidi BSF ni yak ti khai abo loglogin tar ka daing naro push back khai jabu o hai niyam monghar ka abo rok sin Tripura ni borok sia kuna kaham kai sinani chai tokdi am kai chini Tripura je DM tongmani hoito borok sini bukung barani bagoi safety ni bagoi samung khaitani khaiyaoi borok ayang namni phainer ni dalali ngui samung khaitomani abono chaya nukjago tam khai hoito kisa to Bangladesh ni dalali mang khaitombai DM ni sini Tripura ni sarkar ni Jotto si tam khai kubi kok san tha kai kubi kok no san nangano kobangma illegal babe phaitongo obo hai illegal no kai ronggala je legal no si borok khaimya khaina ni chai tongnai obo ongkha tabuk rule saimia boba bini power no bobo kai use khaina na ka sini CM rok bai de kok salai boba hai kai bini power no phungna ni bagu chai to ka saimalia kai busango tabuk je YTF rok khorang tisai tongmani Jotto DM office no talari jangnai saimia boba hai no Tripura horphan sungi mano obo hai obosta o thangnai nini samung DM ni samung Torit KANTI ni samung tamo je illegal choli tong Tripura o a illegal no non legal khaina ni abo sini ni samung কিন্তু nung Bubagra no to kaham hame salai thani nung accept khaimanu rumo phanu nuhuni chapani nung tui kaham hame salai manu hai diba nonok ke gos rina ni thangya je gos rina beke nung thansa kaham kai tong tongo je kobuni bagoi thangoi do phano hamkrai khaidi unis tribe do phani bagoi si nung poroi nung o jaga o thangoi chogoi mani কিন্তু nung tini unis tribe ni borok no duka o dioi je phata ni illegal phaibe nei rong no nung logri tomani abonu nini ben bull Torit KANTI CHAKMani belai chaliyan kha belai khaino abo kamini sanai wansaman dorkar buma bo phangnai rok bufrungna nangmani কিন্তু বয়স কম নি bagoi de boba runglia na buma bo asong phurunglia abo ang silia tei kobangma borok bono community tui kotongman abo chaya bobo kaisa sini community one klayo Tiprasa 19 dofani community one klayo tam kai chung kaisa bol khayo hinoi Jotto community no kutuklai man abo bat khadi taukte busong abo belai chaya tam kai kaisa borok bol khaya kai jot
Jotto borono target ta khaidi abo belai chaya sini bagui sung Jotto no thancha khai se sung jeta illegal choli tongman Tripura ni o illegal no se sung bahai kai legal babe samung khai borono post back khaiman abono se Tamo DM Tamo chief minister Tamo sarkar ni borok Tamo Tripura motha ni borok Tamo Jonjati Tiprasa BJP ni borok activity ni borok mili layoi sung communication khai abono KOK staff layoi busango bari rinen ainu dalali khainani asutani bagoi sehar ni bagoi party ni bagoi kung chukjagoi to hakai obasta belai hamyang nai Bangladesh ni phan dalalung tongdi nung jesuk panu IS phanung tongdi nung jesuk DM phanung tongdi nung chief minister phanung tongdi ini samung bol hungkai nung ini o sehar ni jora paya soni no ongkori mathang nai abo ongka raida taukte buksong abono sinan namai te kisia box sanani musungo chini Tiprasa rok jesa jaga phanu KOK satani kisa wansugoi KOK sabaidi aisa Udaipura press meet khalaitani chin Tiprasa rok wanji media rong tam salayo wanji media rok tabo ko viral khalai tongo abro Tripura andolon okhona hinchabo gai bobo jaga bobo hai KOK sanan nang abro kisa wansuk di je kuno illegal babe samungta khaidi media rong ni camera rok segnan ta khaidi hamkai jawab ridi bo jaga abo herono thangui orong ni yapang tan phainan nang abno tam phainan bagai ji samung khaidi hainu phan tong hinoi bupre sopra ta khaidi balance thana ni ta naidi abo angno no koyu agi bu koyu tau bu koyu obo hongkai belai chaya borno chung bo jaga thancha khai bon yapang bo jaga o yapang na si chung tan sunani samung ma khai nai eke borok ni phan tabo aing ni illegal babe phainai bu illegal be tongnai rok tani khai phan phunugoi population phungmani bagoi borongka KOK kurung no tatal chapuknai tatal KOK sawoi no gumra khai no jelo dairi nei borok amsakai kurung aboni bagoi no obo hai tatal chuinai tatal media khainai rong no chung bobo hai jaga o khai thangoi chung borni yapang tan chui yarang phuisa re hoiman nani abono tuisi samung khairani bagoi chung thancha khaioi chobama khainai ke absunu noro buji bai khana daukte boksong ango video no te log liya noro go video no jam manjak share khaidi share kai Jotto lukuno phungnan khaidi hinoi Jotto no kaham tongdi susto tongdi ni bagoi hain hai Jotto no khulum pika